Banjir sit, bèk tapike banjir nyan geujok keu ureueng-ureueng nyang koh kaya tok, nyang hana koh keunong sit banjir. Sabab watèe geubi bala lé Allah cobaan, roh mandum-mandum. Dan daripada Ummul Mukminin, Ummi Abdullah Aisyah radhiyallahu anha. Jadi na hadis nyang geuriwayat lé Aisyah, qalat, berkata Aisyah, neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ijak prang lé satu kelompok tentara akan Ka'bah. Maka apabila nalah mereka itu tentara di daerah Baida, di Baida nyan di tanoh, di saboh nyang lapang daripada bumoe, niscaya ditelankan akan mereka itu dengan awal mereka itu dan akhir mereka itu. Na ureueng reuncana nak peuhanco Ka'bah. Gohlom troh bak Ka'bah geupeuhanco, iôn lé bumoe mandum. Nyang awai, nyang akhé, ubena ureueng nyang daerah nyan, iôn mandum lé bumoe. Neutanyong lé Aisyah, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, kaifa yukhsafu, kiban diuet lé bumoe nyang awai dan nyang akhé, padahai lam kalangan ureueng nyan kon ureueng nyang reuloh Ka'bah mandum, na ureueng-ureueng nyang gèt sit, ureueng-ureueng nyang jak meukat." Nyang lé gobnyan laisa minhum, kon tujuan hana roh lam keulompok ureueng nyan. Nyang keujeuet meujak ureueng brôk siat nyoe, ya teusit, teuiôn lé bumoe dan nyoe iôn. Lagèe banjir sit, bèk tapike banjir nyan geujok keu ureueng-ureueng nyang koh kaya tok, nyang hana koh keunong sit banjir. Sabab watèe geubi bala lé Allah cobaan, roh mandum-mandum. Ha? Kon meunan pike nyang ureueng-ureueng nyang gèt-gèt nyang hana roh, hana, keunong mandum-mandum. Nyoe pat geutanyoe lé Aisyah, "Ya Rasulullah, peue jeuet man diteulan mandum ureueng nyan?" Padahai lam kawan ureueng nyan na nyang ureueng jak meukat. Keubeutulan geupiôh inan. Ha, mandum neupeugah lé Rasulullah, "Yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim." Hana peue, mandum akan diteulan, cuman singoh kemudian dibangkitkan di ateueh niat mereka itu. Singoh uroe akhirat baru geusidang. Ha? Soe niet untuk peuhanco Ka'bah, soe niet untuk jak meukat Meukah. Nyang keunong, keunong mandum. Ateueh nama ka geubi bala lé Allah, keunong mandum. Jadi maka jih ureueng awai hana tapike peue keunong, keunong keudeh mandum. Nyang penting uroe akhirat singoh teubangkét meugleh-meugleh ureueng. Ha. Jadi kon geujak lakèe lé Rasulullah, "Hai nyang brôk-brôk beukeunong, nyang gèt-gèt bèk keunong." Hana, keunong, keunong mandum. Apabila ka nyan. Apa hana mungkin, hana mungkin geujak pisah-pisah lé Allah. Namun na pernah geutanyong di Nabi Musa, "Ya Allah, ha, peue jeuet watèe neubi bala keunong ureueng-ureueng mukmin, ureueng-ureueng nyang gèt, kon ureueng-ureueng maksiet mantong?" Hana geujaweueb lé Allah Taala, ya. Masa boh uroe keuh, watèe saat na sidom ikab geuh, watèe geurhon mandum, watèe geutot mandum pun geutot. Kon geutot sidom nyang kab nyan tok. Tanyong lé Allah, "Hai Musa, peue jeuet tatot pun-pun sidom mandum, padahai nyang kab gata ka saboh tok, pakon han tapoh nyang kab?" Hana jawaban. Nyang keuh meunan cit. Ha, watèe geubi cobaan lé Allah nyan mandum, mandum keunong. Dan